Wabah serang Rohingya, warga Aceh khawatir bongkar tabiat asli. Kanada turun kirim bantuan. Wabah berupa penyakit kulit, batuk, nyeri kepala, amandal hingga ada yang harus menjalani operasi. Kini menyerang kamp Rohingya di Aceh. Namun pemerintah sudah mengutus tim dokter Rumah Sakit Universitas Syah Kuala rutin memeriksa menangani pengungsi di lokasi Balai Besarae, Banda Aceh, di mana ada ratusan yang masih bertahan menunggu di lokasi. Warga setempat juga memberikan bantuan dan memberikan kesaksian tentang tabiat asli Rohingya selama 1 bulan terakhir. Menurut mereka tertib dan tidak berbuat ulah. Hal ini diungkap Alif Rizky Mujla, warga yang berjualan di depan BMA, tidak setuju gerakan masif di media sosial terkait fitnah ujaran kebencian kepada Rohingya. Namun dia berharap Rohingya dipulangkan atau jangan di Aceh. Sementara itu, Kemenlu tuntut tanggung jawab negara-negara pihak Konvensi 1951 sebab Indonesia bukanlah negara yang meratifikasi Konvensi 1951. Indonesia mengedepankan prinsip kemanusiaan sehingga Indonesia tetap menerima kehadiran orang-orang tersebut, memberikan shelter atau penampungan yang sifatnya sementara, ujarnya. Menanggapi ini, juru bicara urusan global Kanada, Genevieve Tremblay, menyatakan sebagai negara anggota Konvensi Pengungsi 1951, Kanada komitmen memberikan bantuan. Maka itu Kanada menghancurkan bantuan sebesar $582,627,500 dan berkoordinasi dengan Kemenlu Republik Indonesia. Kanada tetap menjalin hubungan baik dengan Kementerian Luar Negeri Indonesia, Organisasi Internasional untuk Imigrasi, dan Komisaris Tinggi PBB untuk Pengurus atau Pengungsi UNHCR, ujarnya.